Aloha, aloha, yuhu, latuih. Eh, sia tu? Ipah. Ulai. Eh, kalian-kalian. Masuaklah. Deh, dek a kau ni. Lah lamo ndak ka rimbo. Tinggi lumpuik pado lalang. Lah lamo ndak basuo, manga kau lalok mangangkang. Eh, elok-elok muncuang kau, yo. Sia nan lalok mangangkang? Apo titian dari langik, sipasan bumi manarimo. Dek apo kau ni, kok karajo kau lalok, ka lalok sajo? Lah samo kau jo ula nan tak dek etika ni. Ula apo tu? Ula sendok. Apa? Eh, eh, para becak. Kau tahu ndak, baa kok den ko lalok ka lalok sajo? Dek karano aden ko lagi, Apo tu? Manganduang. What? Hamidah? Siapa eh tu ni? Di ma kejadian ni? Dan lah bara bulan kau ni? Apa eh? Apa eh? Ndak tahu Kika doh ni. Kejadiannyo waktu Kika ulang tahun, Kika diagiahnyo aia putiah. Sudah tu Kika nak sadarkan diri. Eh, tak taunyo alah iko. Iko. Saba yo ni. Iyo. Kau jadi becak tu harus banyak basaba. Urang Sabang tu acok digigik ula. Itu baa lah, iko ko lah masuak 3 bulan, lah 2 hari jalan-jalan. Eh, tea kau mah, becak bajambang. Mano bisa awak ko hamil? Kito kan laki-laki. Iyo lo yo, tu baa lai, Kika pusing, galau, stres, terus risau, dan pusing. Oh, itu makonyo, daripado kito galau, risau, dan kau badan kau batambah bantuak kabau. Kita dangakan lagu, yuk. Yuk. Kita nyanyi batigo, yuk. Yuk. Inang, ni. Inang. Capcus. Kamari, oi, capeklah udah kamari. Caliaklah kami, oi, udah nan rancak mani.